Gudde Moien, mäin Numm ass Sylvie Jacquemoud, ech si Kinesitherapeutin an schaffe virun allem mat neurologesche Patienten. An dëser Zäit, wou all Mënsch muss doheem bleiwen, ass et natierlech fir Iech net einfach, well der net Är regelméisseg Therapien hutt an net d'Kiné kritt, sou wéi der et gewinnt sidd. Dofir, also d'Fro hat sech natierlech gestallt, solle mer elo eng Serie vun Übungen op de Site setzen, déi jiddweree ka maachen? Mee dat ass ganz schwiereg, well dir alleguerte sou ënnerschiddlech sidd. Jiddwereen ass anescht betraff, huet vläicht méi wéi, huet vläicht méi Spastik, huet vläicht méi e grousse Risiko fir ze falen, soudatt mer dat léiwer si loossen. Mee mir ginn iech awer Mat op de Wee, éischtens, datt Der probéiert, sou dacks wéi méiglech rauszegoen. Wann et geet, probéiert ze goen, mat Hëllef, ouni Hëllef. Mee gitt kee Risiko an, passt op, datt Der net faalt, maacht et esou, wéi Der ëmmer gewinnt waart. Wann der net kënnt erausgoen an dir hutt Schwieregkeete fir ze goen, da probéiert trotzdeem reegelméisseg opzestoen. Do wou der am Stull sëtzt, datt der net ze laang déi selwecht Positioun haalt, datt der ëmmer erëm iech eng Kéier stellt, iech eng Kéier grouss maacht, iech eng Kéier streckt, natierlech ëmmer an der Sécherheet. Dat zweet ass, probéiert ären pareteschen oder plegeschen Arem oder Hand sou gutt wéi et geet mat an ären alldeeglech Beweegungen mat derbäi ze huelen. Och wann et méi schwiereg ass, och wann et méi laang Zäit brauch, och wann et iech méi Energie hëlt, probéiert trotzdeem den Arem mat bäizehuelen an deen sou gutt wéi et geet ze beweegen. An dann déi drëtt Saach ass, ëmmer erëm Eech opriichten, de Kapp beweegen, d'Been beweegen, och dat, wat net betraff ass. Wat Der méi beweegt, wat besser ass, well et ass bewisen, an Dir wësst et selwer, datt d'Activité physique wierklech ganz bénéfique a ganz positiv Effekter op dat kierperlecht an dat séilescht an dat geeschtegt Wuelbefannen huet. Dann een anere Rotschlo, Kuckt wierklech, datt dat zu engem Ritual gëtt, datt d'Beweegung, sief et nëmmen 10 Minutten oder eng Véierelstonn pro Dag, zum Alldag gehéiert, datt Der ee feste Moment Iech huelt, ok, do ginn ech einfach ëmmer e bësse raus oder do sëtzen ech mech op de Stull an ech maan déi puer Saachen, wou ech weess, wat ech selwer ka maachen. Dir hutt och vläicht Dir hutt och vläicht mat Ärem Kiné vu virdrun Übungen ausgeschafft a probéiert Iech drun ze erënneren, wat Der mat deem gemaach hutt, well deen, de Kiné kennt Iech am beschten, dee weess am beschte wat gutt fir Iech ass. Vläicht kënnt Der e souguer iergendwéi kontaktéieren, datt deen Iech genau op ee spezifesch Är Übunge gëtt, déi Dir selwer kënnt maachen. Voilà, dat sinn déi puer Rotschléi, déi mir Iech kënne mat op de Wee ginn. Versuergt Iech gutt, bleift gesond a beweegt Iech. Merci fir d'Nokucken an all Guddes.